Umviriza, ndakubare, ndaguhanure, kuko hajya umuntu mwiza niwo hanurwa, kandi urose uwumuhanura aba atomboye. Urumva ibintu papa wawe yaguhaye ngo umuhe monire mu gitondo akore, kugira ejo mu gitondo kandi azobitore ku kazi, ukajako ukabidabanga atabyushoboye, nta soni? Kugira gusa umutukishe uwundi mwana mu nzu, aboneke ko atacakora, atacamaze, eh? Kwishura ubuyu wawe ibyo utazi gusa. Kora ibyo uzi wa mukobwa we, kora ibyo uzi, ibyo Bona utazi. Bwira karimbi ko ibyo umbarira n'ibyo utambwira. Ntabwo uyu wayi nagize sinabwize ku bintu by'iwawe. Urazi yuko icyo ujejwe ngaha muri uru rupangu wowe ari akazi. Genda ukore akazi, uriko urumva? Naho uri umwana wa mabuja, ndakubwira ukuri naho kuri kubabaza, kukubabaze mbona kukubabaza. Ona, ntibikuraba wa mugore we, uriko urumva? Ntibikuraba. Ibya Munira na mwene wabo mutoyi wiwe na papa wiwe ntibikuraba. Ariko kugira Ntukabyinjirire. Monire kugira mutoyi nka wewe yari gupfuma mubura, akaba atamutoyi. Kandi burya we ndabona iminsi yo kuba ngaha, ndabona iriko irakurambira. Umviriza. Urazi ntamere yoza agasanga wowe uriko urambwira amajambo yose wishakiye nkayo. Ndabikuze, ndagiye, mugabo ko ari kuguhanura na muri cabwenge, uhinduke uwo mutima wawe ufise. Wowe uvuga n'ibintu utazi. Ndabizi kuko ndi muri iyi nzu, uyo mutima Ona, wawe. genda utwogereze ibirato. Nk'uyo akagira- Ona, raba ugenda unyogereze ibirato, nzambara ejo, ibindi nabyo byihoze, sibyo? Ushima rero ndakubarira. Nta n'ibyo noza, ubwo noza ibya Munini. Okay, genda, nanjye ndaza kubiraba. Hey. Munira, we ngo ninde fiancé wanje? Umufiancé cyangwa ni umugenzi gusa mugendana? Wapi, vraiment. Umufiancé ni fiancé ukuvuga w'ukuri. ikintu kininiya. Niyo mpamvu ubona n'ubundi namuzanye ngaho kugira ngo ndamupresente. Kandi mwambaye ibisa kugira ngo twereke nyine ko ari umufiancé. Ahantu n'ibizi by'urukundo mbere ntitwanabwiranye. Umufiancé. Mugabo uburyo naciye nsanga twajyanye. Aba ari amasurprise y'urukundo, mugasanga sibyo nyene. mwambaye. Ni Imana ibikora. Umviriza, urabuzi umufiancé ico gisigura? Umufiancé ni ukuvuga ujya muntu mugira mwubakana. Eh, n'ubundi. Namwe mwaramaze gufata uwo mugambi? None nari kuza ngaho tutarabifata bibi nawe? Mbehoho yitwa ngwiki? Witwa gutega musore? Yitwa Bizimana Jimmy. Bizimana? Bizimana Jimmy. Jimmy. Yego. Ah, uri mwene nde? Mwene Niyongabo Diomede. Ah. Uriya mutama Diomede? Yego. Yego. Kandi agufise urumwe. Yego. Shaka umwana umwe w'ikinege. Chéri. Sawa. Uyu Ah. ni aunty wanje avukana na mama wanje umwe nakubwira. Mama wanje yasigaye ibera uyu yitwa Samia. Oh. Uriya nawe ubona hariya niwo bitwa Sweet Hania, nifise amazina menshi ndamwita, uravyumva? Urya no kuvuga amaze n'iminsi 3 ntamubonye, nubwo uzomubona mw'ibarabara. Asharabizi. Muzi uri nka rutamuramukije, niwo bitwa chouchou wanje Sweet Hani bibi, ariwe yavyaye mama wanje, akavyara n'uyu. Okay. Ico bitwa mama wacu mutoya kuri mama. Sawa sawa. Wavyumvise? Neza cyane. Aba rero niwo muryango cyane cyane nkunda cyane muzi mu bantu nemera. Uyu ni mama wanje mutoya. Yego. Ni ukuvuga uyu unya ebana umubonye mw'ibarabara, Niwe ryisho rya mama. He, mu kumuramutsa Ati shikamu. Shikamo mamkwe, mamkwe. Kabisa. Wavyumvise? Yego. Uriya nawe ni Sweet, umubonye mw'ibarabara umenye yuko ufite amafaranga, ntubure 50 miliyoni usigaha ujye se ushaka ko azarondera akanwe. Jewe Aba akanyoterwa agafanta. Turamusangiye. Nyeretse. Muramusangiye kabisa. Naba rero umuryango naje kukwerekana uyu, kandi urabona ko twakiriye neza, vraiment ndashimye kuba mwanezerewe ku Ewa, fiancé natwe wanje. turashimye. Yo, ariko wowe watugiriye ikosa. Wowe kutuzanira umuntu utigeze utubarira, erega aha nyoko ni umukwe. Wo kumuzanira umukwe utigeze umubwira uti: "Burya mama, nzokuzanira umukwe umurabe." Icyo bita surprise. Reka ngo sapra Surprise. Surprise. Yes. Ushaka kumutwenza mama, aho nari ibyo yumva ngo Yego. surprise. Nuku. Urabona icyo surprise, mama? Reka da, nubizanye. Turavuga no gutunga no kugira iki? Giturumbuka. Guturumbura umuntu, dufate umuzaniye ikintu ataraciteze. Ah, hamwe wereka umuntu ikintu. Ubone ko nawe umwuzukuru wawe yakuze. Bakuze kwe. Mu minsi uzoza nawe Wakuze none kabisa. umuryango wabukora ko wabyaye abakobwa babiri, umwe akaba yarigiriye, ukaba usigaranye wenyene. Yego. Rero ko twungura umuryango. Nta kundi. Rero mwana, Sawa. aha ni muhira. Yego. Yaje kuhakwereka. Yego. Ntiyahakweretse kugira ngo niwahura n'imvura, imvura iriko iragwa ngo uce urengana. Ahakweretse kugira ngo imvura iguye uzoze wugame, uzoba wisanze. Aha ni muhira. Uyu ni nyinabo w'umugore wawe. Ariko kandi nawe ni nyoko. Iyo umaze Neza kujya mu muryango, nawe aca kubera nyoko. Jewe johoho ni umudamu, urumva rero ushitse uti: "Madame, vipi?" Ntibirasha, nshashira ku meza, umugabo yashitse. Uriko urabyumva? Imana rero izibaje imbere. Ariko Jimmy. Gusa icyo ntiwari kuvuga tanti namubwiye, ni ukuvuga ntubone ngaho babona ari bonyene. Hariho umugabo wa mamudogo, gusa si hari bakorera hanze. Mwavuye wibaza ati: "None ko taye iki n'iki n'iki?" Nari ngaho akorera hanze. Oh, mashallah. Nibyo, yego. Ariko Jimmy, Sawa. ndagusabye ntube nk'ababandi bahungu bakubagana. Umukobwa wacu wamusanze ni umwana yitonda, ni umwana azi idini ryiwe, Cyane ni umwana rwose. azi gusenga. So ntuzane ama blagues ngaha. Vraiment, nimba uri sérieux n'ibyo ushaka gukora, turaguhaye ikaze, ariko nimba uzi ko uje gukina, uzoba waje kutubabaza. Vraiment, niwo mwana umwe udufise. Anti na nyokuru, maze nobanza kubashimira imbere ya byose kwiteka mu nteye ko namumwarishije neza mu nzu nk'umwana wanyu. Ariko vraiment je nobakura amakenga yose mufise mu mitima kugira dushike kuri iki nyene afate umwanzuro wo kunzana imbere yanyu, niko wenyine amaze kumbonamo vision. Kandi njye na Munir vraiment tuvuye kure, ni byinshi duciyemwo, aranzi, ndamuzi. Sawa kabisa. Kandi naje buriya ni umwana w'Ikirundi muri mu mico n'imigenzo kandi n'idini. So Mutama. Kandi Diomede. kubabaza Munir bisa no muzi kwibabaza. Kabisa. Ndamuhemukiye nzoba nihemukiye, niwe mahoro yanjye, umunezero wanjye. Ayo majambo yava mu mutima. Umutima wanjye. Kandi n'Imana ibahezagire, Imana Amen. ibikore vraiment, Kandi tuzabishima. na kimwe ndamuzi kandi ndamwizeye, ni umusore mwiza ntakabikiri. Urukundo wabona, Ah, ati l'amour est urukundo aveugle. rurabona. Umuntu amaze gukunda arabona. Ni ukuri je Ati amaso ndazi. akunda ntabona neza. No, je ndamukunda kandi nawe Banyina arankunda. mwana, ni ukuri ni keza cyane. Chéri, urabizi je nawe yuko tutahibisha Oya, tutabesha. uracaguye neza. Aha. Ndabona n'abana uzobyara ko bazoza ari biyo. Nta ngorane. Biyataje. Mama we ariko arirondera. Ariko rero ubwiza afise ku mubiri aba aribwo azogira mu mutima. Oya, ntubeshe, je ndamuzi nakabi. Ayayayaya, kirere menga imvura igomba kugwa. Ntugende, narinzi wawe. Yewe, amakuru? Amahoro cyane, amahoro cyane. Siku mingi kwiye. Yego, siku mingi kabisa. Urumva narinzi wawe, imodoka itubukira hahiye, ndayisize hajyanye. Ibarabara zaheze. Oya, muri bya bibuye ngiye numva ngo pi. Ariko ntacyo, nahasize umukozi, umumekanisiye ariko arayikora. None ni gute none muhira? Cyane, impore kabisa. Ni impore? Ah, ndagira mbe ndasohoka mbe Urafata akayaga. Ndagorora amaguru. Ugorora amaguru, nibyo. Yego. None twinjire cyangwa tuyagire ngahe rero? Oya. Ibyo nakubwira si birebire. No ngaha ni sawa. Nungaha ni sawa. Ni sawa. Urumva, urazi ko wowe uri umugenzi, noneho ubucuti bugira bugwire bugwize na kane. Turi umuryango umwe. Turi umuryango umwe, urumva. Twari dusanzwe turi umuryango ukomeye. Ukomeye. Yego. Tugira twunge ubucuti, tugira twunge ubumwe. Abana bacu barashimbanye. Yego. Rero nashaka dutegure nk'abagabo biyemera. Neza cyane. Dutegure ubukwe bwabo. Bwiza. Ubugeni. Abantu bajye banywe. Bijya bintu. Apana byo kwitsitaza ngo ibiki. Urumva ibi bintu abantu biharaje byo guhereza abantu amayoga, utuyoga, cyangwa bakabahereza ifanta, cyangwa bakabaha iki, ntibabagaburire indya. Ntibabaye n'icyo gufungura. Wah, birateye isoni. Ntibabahe icyo gufungura. Kera hariho n'abiyumanganya bakazana agakate, ubu nta n'agakate kakiya. Ifanta imwe mugaca mutaha. Aho iwacu rero tuzorufashanya kurukora. Nivyo. Bana wewe wenyene navyo uramfasha. Nzogufasha. Abantu banywe bajye, apana bimwe bikuvuga ngo tumira b'umurengera kugira bishoboke, kugira ico gikunde ugenze. Dutumira abantu b'umugerengera, ababanyi tubatumire, inshuti, imiryango, n'abavumvyi uzohaca. Kandi na cyane cyane abavumvyi barakenewe. Dutumire n'abagabo bafise imiduga, imiduga ibe myinshi, hamwe bose bavugiriza rimwe amahoni pi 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 pi, urabibona? Rega n'ubugeni bw'abantu bifise. None ko dufise imiduga natwe. Oya, none yo bihuha ihagije. Bazoza. Hamwe bugari barabara. Urumva? Ashi. Rega umukobwa wawe n'umuhungu wiwanje bategeza kubera karorera abantu. Mwaka gasikimbiri wacu. Akagacimbiri kose ko ngaho. Bazovuga ati basanzwe hariho urubanza kwa Muhizi. Rwarabaye. Harabaye ntihakabe. Urubanza kabisa. Baruce ku mugani. Reka tubikore uko nyene, hama turagira bizogenda. Ko warugiriye. Ndaguhekera ndabe ngene iyo mudugu umeze. Yego. Turabe ko bahejeje. Yego. Usimbe wigaruki. None. Nta ngorane. Kandi wowe ukizwa ibintu uvuga, kandi wowe ubaza ikizogukwegera, ntukunda gusenga. Uri bize cyane n'akazi. Ariko ikibazo ngaha we mwira, wewe wigira bize n'akazi ukibaza gusenga. Gusenga we urazi ko usenga gatanu ku munsi, ariko wewe sinzi ko usenga na rimwe. Kandi ico kintu kizokukwegera ukiyegereje Imana, ukuri kumwe n'Imana. Mubwire vrema Munira nakunda gusenga, waba ari bize n'akazi, ari bize n'amakompyuta yiwe, kugira ngo afate umwanya wiwe wo gusenga ni ikibazo. Wowe uzoza urafata akanya uribuza igihe ugiye gusenga utaratangura, uca utelefone ubwira uti ni umwanya wo gusenga, dusenge. Ahubwo tugiye gukemuka kabisa. N'amazi tuzanayamusuka ko byanse ko abyuka. Kuko nabona bizomugora umuntu atimbira gusenga burya ni yego. Kuzohora rero mfata akanya nanjye nicara imbere y'Imana. Ajya n'ujya mugore nawe yakwimbira ikintu cyose ushaka kugukorera, nticyo wafata mu gihe usenga, ariko mu gihe udasenga uzojana. Kuko n'Imana ifasha wirondeye. Gerageza. Nuko utayirondeye nawe ni kurondera. Urashonje. Urashonje reka. Ushimire ku mpapuro za kibyeyi, murakoze cyane. Uramuzi ibyo yakunda guteka ibijumba. Nibyo byiwe. Oya, wari no munsi natetse agatoki. N'agatoki. Natetse agatoki. Ntacyo ndira agatoki. Ndaguha agatoki. Reka ndare agatoki kabisa. Ndanayutse. Gute rero leta? Wewe ahubwo ufise ikibazo, wewe nta nukubaza umuntu, nta nugutelefona byose. Ya ugerageza mugabo ukaguma ukaraba ko ukwandika basi. Gute none? Abafundi bahari. Uraraba ukashitanga nyene. Shaka ufitiye mzee aguma agukorera ibyo ushaka byose. Gute none? Aha mumeze neza. Yego. Manager akazi kenshi mugana kuzenke ko ngiye ino reka ndabe ko nohaca ndasura. Mugabo ubuzima ni sawa nta kibazo. Biragenda no kuri kwiyuma turashima. Aho ni sawa vraiment alhamdulillah. Hama yenda aho akazi kenshi gusa naho naciye ngaha hari ikintu burya na Nguma numva kinca mu matwi. Nari Ega mushikawe ega abantu baravuga. Nari ndabizi ko urukundo. Urumva naciye nganda kuramutse. Ari ibintu enjoy. Oya si ivyo, reka sha, reka sister. Naciye nganda kuramutse hama cenda kubaza nyene ivyo bintu nguma numva ngo wawe. Urumva rero jewe burya abantu numva bavuga ngo bana we mushikawe burya irya ngeso we ntayo urahe. Ngesi watanguye iby'iwawe. Wewe banza umbwire. Ngesi ihe kwanza. Jewe abantu numva bavuga bati urya mwana umugabo wawe umufata nabi. Uranyumva? Wewe jewe nama ndakubwira da mushikanje na runyonga. None ivyo bintu numva gwe bantu ujya mushikawe na runyonga ngo afata nabi araryagagura kana kabandi aguma akaryagagura akatuntuza umutima. Ivyo bintu ni biki? Jewe ariko abo bantu bo hanze bakubwira baba hano mu nzu. Ngo nakubwire mushikawe. Ndabaryagagura namuryagagura mwibara. Jewe rero burya bijya bintu. Bana wiyumvira. Banza wumvirize. Jewe bijya bintu je nakumye nibaza yuko vyoba vyaguhaye icigwa. Uribuka ivyabaye kiya gihe? Nanje narabonye nta kimwe nukuri nakosheje turabanye neza. None ko abantu bavuga erega urukurukuru niyo nkuru. Ubonye abantu babiri batatu bane bavuga ikintu bati kumbe jewe genda utekane, jewe nta mwana w'abandi mfata nabi. Kuva kijya gihe nanje narize, sivyo? Narize kandi narahindutse nakuri. Aho rero ukuravuga ukuri. Je ndakubwije urya mwana mbeho. Urya mwana ntumufata nabi. Urya mwana wompeka. Sawa, ni nk'uwigeze kurongogwa no mufata nabi gute? Oya, je numva gusa ngo uramubuza amahoro yani umutima urawuvyimbije, umutima wiwe agatuntu umutima gushika nahabura amahoro. Humura. None ko je mutabatu batari gabibwiye. Wubikura. Ikikura mu ba? None ntuzi ko ufusaba. Erega ababanyi ngaha barabibona baguma bakura. Ibintu byose ukora.